Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ. Ҫавӑн пекех муниципалитетсенче те депутатсене палӑртӗҫ. Кӑҫалхи суйлав йӗркипе паян журналистсене паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне 5 кандидат хутшӑнӗ. Малтанах 12 документсем тӑратнӑ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавне хутшӑнас текенсен сахалтан та 287 депутата е ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене шаннине ҫирӗплетсе алӑ пустармалла пулнӑ. Ҫиччӗшӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫлайман. Чи малтан республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев регистраци тухрӗ. Унтан «Справедливая Россия» партирен Олег Николаев тата ЛДПРтан Константин Субботин. Паян Коммунистсен партийӗнчи Валентин Шурчанов тата Пенсионерсен партийӗнчи Валерий Сапожников та кандидат удостоверенийӗсене илчӗҫ. Маншӑн паян ҫав тери хумхануллӑ вӑхӑт. Эп пӗлмен те ҫавӑн пек хумханасса кунта килес умӗн. Мӗншӗн тесен эпӗ чи малтан калатӑп, пенсионерсен партийӗ пӗрремӗш хут тухрӗ. Эпир тухрӑмӑр ҫак партине халӑх пӗлтӗр тесе кӑтартасшӑн. Мӗншӗн тесен пенсионерсем ҫав питӗ вӑйлӑ ӑру. Эп аслӑ тӑрӑх 39 000 пенсионер пирӗн республикӑра. Хамӑр ӗҫленӗ чухне эпир пурте пенсионерсен прависене, интересӗсене хӳтӗлеме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн коммунистсен мӗнле ӗҫсем суйлав вӑхӑтӗнче? Пирӗн ҫынсен пурнӑҫ шайне ҫӗклемелле. Республика Россия Федерацинче маларах утса пыма пулмалла. Ҫавӑнпа чӑннипе каласан промышленность, ял хуҫалӑх, унтан строительство, банк, финанс ӗҫӗсене илсессӗн пӗтӗмӗшпех эпир питӗ хамӑр предложенисене, вот хамӑр мӗнле сӗнӳсене хатӗрлесшӗн и ним те пытарса тӑмастӑп. Эп пӗтӗм кандидатсене хамӑр коммунистсен партийӗн сӗневсене парасшӑн те. Муниципалитет депутачӗсен кандидачӗсен ҫурла уйӑхӗн 3-мӗшӗччен регистраци тухмалла. Хальлӗхе суйлава 8 парти хутшӑнни паллӑ. Пӗр мандатлӑ округсенче 5-10 кандидат. Регистраци тухнӑ хыҫҫӑн кандидатсем халӑхпа тӗлпулусем ирттерме пултараҫҫӗ. Клубсемпе тата халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсемпе усӑ курма чармалла мар вӗсене. Унсӑр пуҫне кандидатсемпе суйлав комиссийӗ пӗрлехи мероприятисем йӗркелӗ. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче агитаци пуҫланать. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх радиопа телевиденири пӗрлехи кӑларӑмсене шаннӑ ҫынсем мар, кандидатсен хӑйсен хутшӑнмалла. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче суйлава килейменнисем хӑйсен шухӑшне маларах пӗлтерме пултарӗҫ. Суйлав кунхине Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Ҫӗрпӳре бюллетеньсене ятарлӑ комплекссем шута илӗҫ. Участоксенче камерӑсем пулмӗҫ, ку ытла тӑкаклӑ. Пӗтӗмӗшле суйлав валли 55 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Ытларах пайӗ суйлав участоксенче ӗҫлекенсене тӳлеме.